Motamba ere munodakara ere kweshe kwemuriyo nyamashi ndode kuti mumboone type imweni yehuku isingatombozikani ngevantu vakawanda muhlobo unozwi chintheya. Chintheya chinechi ihuku inoite ingatei inotokambaira inotamanda zvayo ingatei kapedo nevhu ingatei kapadhuze nepashi zvako asi inoti ukaibika huku ineyi inofuta inoti kukumu ingatei ibhinzi ingatei ibhochisi inotode kubekwe muchikanga kana kutoti mubhodho musaizi 6. Vantu veshe vamunotoona vari kutambapo yapaya nemuchimba zuro madekoni vanotokwana yona huku ineyi inozwi chintheya muhlobo wehuku ineyi tati timubhire kuti tinawo pedu pamuzi panapa panonyauda ihuku yakatikoshera kwedu unono Chipinge Chikore kwaMusikantu kumandau tati tizvirekete zvirozvo azvizikani akadii ngevantu vakati wandei huku ineyi inozwi chintheya. Muri kutoone vantu vari bishi kumazvoto iyo vatoriyo vari kubika vari kurikwaya sadza nezvimarepu zviripo pamhiripo kuzosanganisira kututsira kukwaya sadza rinode kutoryiwa ngechintheya chona chinechi huku ineyi yatati tirekete ngezvayo ngekuti ndakatoone kutoti vantu vazhinjitu hapana tinozikanwa kakurutu ngemihlobo ngetype yehuku. Amuna tinobonga ngekuyaya ngekupurutana ngekuteerera akhiti mashoko mungamapedza ere bvupfuwe anopera abiwa mashoko anadziya unoreketa mukundadziya ari mudzikuruzve wengara Princess Nyara Masiziva Mundau tingatolemba akhiti ndauwe